Loomine 21. sajandil. Saatejuht on Karl Bo, filosoofia ja arheoloogiateaduste doktor. Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. Mina olen teie saatejuht Karl Bo, Loomise tõendite muuseumi direktori ja asutaja Glen Rose'is Texases. Ma olen rõõmus, et te meid täna vaatate, sest te tutvute minu erilise külalisega. Me kõik teame fakti, et planeedil Maa on toimunud muutusi. Ma olen õppinud antropoloogiat. Iidseid kultuure ja enamus neist kirjeldavad paradiisi sarnast elu. Aega, mil inimene elas palju kauem. And most of those ancient cultures refer to a time of paradisal enjoyment, a time when man lived a lot longer, when life kui elu oli rahulik ja loomad ei kiselnud omavahel ega inimesega. Inimkond ise ei olnud täis kadedust, nagu kõik kaasaegsed tsivilisatsioonid sellele viitavad. Inimkonna ajaloos on toimunud muutused. See ei ole vaid soov elada paradiisis. Kord oli aeg, mil inimesed elasid tõesti palju kauem ja elu oli paljus hoopis teissugune. See kõik sai rikutud. Kõik kultuurid kirjeldavad aega, kui saabus uputus, mis kõigutas planeeti. Uputust kirjeldab Piibel, mida me peame tõeliseks teaduslikuks käsiraamatuks, mis on tõde igas mõõtmes ja mida võib kontrollida. Parim viis Piiblit kontrollida on see ise läbi lugeda ja veenduda, kas see on tõde. Uskuda selle lehekülgi ja eelkõige uskuda selle autorit, lunastajat, kes tegutseb igal Piibli leheküljel. Ma räägin Jeesusest Kristusest. Ta ei ole juhuslik Piibli tegelane. Ta on looja. Me oleme Vana Testamendi aegadest oodanud tema tulemist maa peale inimese liha sarnasuses. Ja see juhtus Uues Testamendis. Me ootame tema taastulemist, et ta taastaks maa, inimkonna lootused ja tulevikku. Milline suurepärane võimalus. See võib toimuda võib-olla lähimate aastate, kuude või isegi päevade jooksul. Me leiame Piiblist seletuse toimunule. Me leiame Hiobi raamatus maa seesmise struktuuri kirjelduse, mis oli algselt täiuslik. Esimese Moosese raamatu 6. ja 7. peatükis me leiame viite ülemaailmsele uputusele. Me leiame Esimese Moosese raamatus maa ümber olnud kesta kirjelduse. Seda nimetatakse vana heebrea keeles rakiaks. Me leiame ka fakti, et kest sai vihma poolt minema uhutud. Uputus toimus, kui suure sügavuse allikad hakkasid purskama ja kesta tekkisid avaused, taevaluukid ning see sai minema uhutud. 40 päeva ja 40 ööd sadas vihma. Sellele järgnesid sündmused, mis vallandasidki uputuse. Kõige rohkem vett voolas seesmistest allikatest, mis on väljapääsud suurest sügavusest. Heebrea keeles suur tahum tungis maa pinnale. Meie tänasel külalisel on seletus sellele. Te näete varsti tohutut 1,54 meetri pikkust dinosauruse luud. See luu kaalus välja kaevates peaaegu 272 kilogrammi. See on tohutu suur dinosauruse luu. Meie külaline aitas selle ja teised dinosaurused välja kaevata. Ta on minu hea sõber ja minu lemmikprofessor. Ma tahan veel midagi lisada. Uputuse ajal moodustusid seti ladestused. Need on kihtidena moodustunud horisontaalsed ladestused. Üks kiht läheb üle teiseks, nagu me eelmises saates rääkisime. Ta oli meil ka eelmises saates külas. Meie juhtkond oli tema sügavatest teadmistest vapustatud, et nad palusid teha veel üks saade. Ta selgitas eelmises saates, et need kihid on struktuursed. Kihid on setteladestustes asetunud üksteise peale, mida leidub kogu maailmas. That we have layers conformable one upon another worldwide in the sedimentary deposits. We do not have any erosion marks in these layers. Kihtides ei ole mingeid erosiooni jälgi, välja arvatud pinna peal ja nendes ei ole kasvama läinud juuri. Seega, kihtide moodustumise vahel ei ole sadu ega miljoneid aastaid.
mõnikord isegi miljardeid aastaid, nagu evolutsiooniõpetus selgitab. See kõik toimus tegelikult väga kiiresti. Kihtide moodustumine, milles leidub loomade jälgi nagu akrokantosauruste omi, kes liikusid nii vees kui ka maal ning jätsid kihtidesse ja pinnasesse omad jäljed. Such as creatures like Acrocanthosaurus, making his way through waters and mud, leaving some of his footprints. Now, mul on professorile üks küsimus ja hiljem ma räägin tema saavutustest. Ta on laitmatu reputatsiooniga professor. Ta abistas mind dinosauruste jälgede väljakaevamisel ja hiljem selle jälje koopia valmistamisel. Meil on dinosauruse jäljerida ja tema jäljed lähevad üle inimese jälgede. Professor Clark, lubage ma tervitan teid meie saates. On suur rõõm teid taas võõrustada. Inimeste paljude palvete peale ma ütlesin stuudios, et te olete minu lemmikprofessor ja nad uskusid mind. Nüüd nad siis näevad, miks te olete minu lemmikprofessor. Kas see on inimese jälg, mis on dinosauruse jälje keskel? Öelge mulle. See on väga inimese jäljele sarnane. Kas teil on mingeid inimese jälje parameetreid, mille järgi te saaksite määrata, et see on inimese jälg? Üks peamine eripära on varvaste painduvus. See on väga iseloomulik. Varvaste jäetud süvendid ka. Kumerus päka osas täpne kand. See on naise jälje moodi. Miks te arvate, et see on naise ja mitte mehe jälg? Ma arvan, et meeste jäljed on suuremad. Täiesti õige. Meie kand on naise omaga võrreldes laiem. Meil on palju kitsam kand. Me näitame kaameraga meie televaatajatele, mida me uurime. See on kitsas kand. Te rääkisite varvastest. Te olete neid tähelepanelikult uurinud. Te arvate, et need on varvaste jäljed. Varvaste jäljed on väga täpsed, isegi nende piir on nähtav. Küsimus ei ole selles, kas need on inimese jäljed. Te vastasite jaatavalt. Öelge mulle, kuna need jäljed on sellises seisundis säilinud, siis missugusest ajavahemikust me räägime? Me räägime väga lühikesest ajavahemikust, sest nad ei ole sellises pehmes pinnases kuigi kaua säilinud. Nad pidid olema järgmises ettekihiga väga kiiresti kaetud. Kui kiiresti teie professionaalsest vaatepunktist? Minu vaatepunktist 12 tunniga. Peamiselt sellepärast, et see on kuust tingitud maailma ookeani tõusu ja mõõna ajavahemik Noa uputuse ajal. See on lihtsalt hämmastav. Kuu poolt tingitud tõusu mõõna protsess Noa ülemaailmse uputuse ajal. Lähme sinna, et meie televaatajad saaksid koos meiega seda joonist vaadata. Kui keegi veel ei ole tuttav professor M.E. Clarkiga Illinois ülikoolis, siis ma ütlen, et ta oli 45 aastat selle suure ülikooli professor. 35 aastat nendest 45 töötas professor Clark kandidaadi ja doktori väitekirjade kaitsmise kateedris. Praegu on ta pensionil ja tal on laitmatu reputatsioon. And during roughly that 35 years, he was in the graduate division in the master's program. He is now retired and has impeccable credentials. Ta on palju aastaid pidanud inimese südame-veresoonkonna alaseid loenguid kogu maailmas. Ta on samuti vedelike liikumise spetsialist. And his additional studies led him to the work of the human body and examining the fluids of the human body. So now in his retirement, you haven't found time to really retire. You just went from one university to another. That's right. And you spend a lot of time. Teostab täiendavaid uuringuid inimese organismi toimumise kohta, uurib ka inimkeha vedelikke. Seega ta ei ole läinud pensionile, te olete läinud ühest ülikoolist üle teise. Õige. See aitab mind jääda nooreks. See aitab jääda teid nooreks. Te olete veetnud palju aega Glen Rose'i loomise tõendite muuseumis. See on minu kõrvaltegevus. See on tõsi. Te töötate või toetate meid igas valdkonnas. Te töötate praegu biotehnika alal. Mõned aastad tagasi ta töötas koos oma kolleegidega välja süsteemi, mille abil saab mõõta vedelike taset inimkehas ja prognoosida infarkti, enne kui see tekib.
See oli meditsiinis suur saavutus. Ta läks sellest kaugemale, töötas välja inimese verevoolu mõõtmise süsteemi, verevoolu uurimiseks ja selle liikumise prognoosimiseks inimese aju cerebraalses piirkonnas. Neurokirurgid võivad võtta enne ajuoperatsiooni selle programmi ja näitajad, mida võib arvutiprogrammi sisestada ning üks öö enne operatsiooni. Nad võivad vaadata meie aju ja otsustada, kuhu nad teevad lõike ja kuhu nad teevad õmbluse. And the night before doing surgery on us, they're able to play with our brains and anticipate where they're going to cut and suture and transfer this vein or minor artery and what the consequences would be. Kuhu nad panevad veeni või väikese arteri ja millised on operatsiooni tagajärjed. Kõik tänu ühe geniaalse inimese tööle. Teate, te olete minu lemmikprofessor paljudel põhjustel. Miks te Glen Rose'i armastate? Miks te tulete loomise tõendite muuseumisse ja Paluksi jõele taas ja taas oma vana sõbra juurde? Ma armastan eelkõige siinseid inimesi, siis ma näen selles piibli noauputuse kirjelduse õigsuse tõestamise vahendit. Kui me saame ühiskonnale tõestada, et inimene ja dinosaurus elasid samaaegselt, teeb see evolutsioonilisele seletusele suurt kahju. Does great damage to the evolutionary explanation. That's correct. Now, õige. Te olete olnud mitu aastakümmet suure ülikooli professor. Te ei ole evolutsiooniteooria pooldaja. Absoluutselt mitte. See tähendab, et te usute loomist. Kas teil on loomise kohta mõni lemmikraamat, mida te hindate? Muidugi on. Esimese Moosese raamat. Õige, piibel ise. Ainult Jumal oli kohal, kui see juhtus, ja ta on sellest kirjutanud. Ja, ta oli selle tunnistaja. Ma võin kinnitada, et professor M.E. Clark armastab piiblit. Ma mäletan, kui ta oli minu eriline külaline ja teda valiti Paapua Uus-Guinea ekspeditsiooni liikmeks. Ma mäletan, kui me istusime õlgkatuse all ja professor M.E. Clark luges peast ette terve 138. laulu. Quoted the entire 139th Psalm to us. That is of major impact. Ma tahan teile öelda, et teil on olnud suur mõju minu elule. Enne kui me lähme graafilise info juurde, ma tahan teile meelde tuletada, et te kirjutaksite meile Live TV-sse. Kirjutage meile, et teile meeldib, kui sellised autoriteetsed inimesed tulevad meie saatesse ja et teile meeldib meie saateid vaadata. Kirjutage aadressil Live TV, Loomine 21. sajandil, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti või minge meie kodulehele www.livetv.ee. Siis me teame, et te vaatate ja teile meeldib meie saade. Te rääkisite eelmises saates, et kuu oli maailma ookeani peamine liikuma panev jõud. Ta tekitas ettelladestuste mehhanismi. Kas on tõendeid, mis seda kinnitavad? Anname vaatajatele selle fakti kohta täpset infot. Now, do we have any evidence supporting that? And let's give the audience some actual data here. Ma arvan, et peamine on see, et vastavalt Newtoni maa külgetõmbejõu seadusele kuu all olev vesi tõuseb, hoovab üles. Kui te istute kuu peale ja jälgite seda üles hoovamist, siis otse teie all. Kui te ka jälgite seda maa peal, mis teeb kuu all pöörde ümber oma telje kord päevas, siis te näete, et tõus ja mõõn toimub 2 korda. And if you're standing there, you're going to see this tidal bulge come at you twice. Mõõn ei ole tingitud külgetõmbejõust, vaid sellepärast, et maa ja kuu moodustavad süsteemi, mis pöörleb ümber maa telje. See tekitab kesktõuke efekti. Nii me saame tõusu maa vastaspoolel. Te räägite, et veed, mis tõusevad ja paigutavad ümber lahustunud materjali, mis muutub setteladestuseks, need veed tõusid ja langesid iga 12 tunni järel. Ja, see on tõusude ja mõõnade periood.
Üldtunnustatud geoloogilisest vaatenurgast arvatakse, et selleks kulus kümneid tuhandeid aastaid. Tegelikult toimus see 2 korda päevas. 2 korda päevas. Ei ole lihtsalt võimalik. Kas on tõendeid selle kohta, et tohutu hulk elavaid olendeid oli koos uhutud selliste mõõnade ja tõusude ajal minema? Kas on selliseid tõendeid? Kogu maal on paljude loomade jäänustega kalmistuid. Ainuke võimalus, kuidas said erinevat liiki loomad olla koos maetud, oli see, et nad olid vee poolt uhutud sinna, kuhu nad jäid ja mattusid. Moved them into this place where they finally settled out and were buried. Palun selgitage meile oma mudelid selle kohta, kuidas see toimus ja mis oli selle tagajärg. Ma arvan, et üks parimatest kiire ladestumise näidetest on mitmekihilised fossiilsed jäänused. See on puujäänus ja te näete, et tema ümber on 10–20 ladestunud kihti. Ja 1 meetris on neid kokku 5–6. See on väga kiire protsess. See puu poleks seda üle elanud, kui ladestunud kihtide moodustamiseks oleks kulunud tuhandeid aastaid. Me nimetame neid sellepärast polüstraatseteks kihtideks, mis tähendab mitmekihilisust. Ladestus mitu kihti ja see puu ei saanud elada 10 000 aastat, et need kihid oleksid saanud koguneda. See toimus lühikese aja jooksul. Uputuse ajal, tõusude ja mõõnade ajal võisid mitmekihilised lademed moodustada nädala jooksul. 1 nädal. Erinevalt 10 000 ja miljonitest aastatest, mis vastab evolutsiooni teooriale. Täiesti õige. See on erinevus evolutsioonilise seletuse ja maailma loomise seletuse vahel. See on väga tugev mehhanism. Tõusud ja mõõnad liiguvad tsüklite kaupa ja mõõtavad kogu maad. See oli vajalik mitmekihiliste seteladestuste jaoks. Teie nime ja reputatsiooniga akadeemiku jaoks on sellise avalduse tegemine ja selle mudeliga kinnitamine väga julge tegu. Teaduslikust vaatenurgast julge tegu, sest see vastandub üldtunnustatud arusaamale. See on aga täiesti õige lähenemine. Ma mõtlen, et on ka teisi tõendeid nagu tsüklilisus. Need on kivisöölademed. Pidi olema mehhanism, mille kohaselt need kivisöölademed muutusid nende seteladestuste osaks. Seda selgitab ujuvate taimede teooria, mille järgi kogu uputuse eelse maailma metsik taimestik ujub vee pinnal. Taimed segunevad üksteisega ja toituvad perioodiliselt veest. Või peal olev raske praht viib selle põhja ja nii moodustub kivisöölade. Is floating on the top, it gets mashed up together and periodically gets either waterlogged or the debris on top of it sinks it down to the bottom and forms a coal seam. See kordub kogu aeg, võib-olla 15–20 järgnevat tsüklit. 15 or 20 cyclothems in succession. Me nimetame tsüklilisuseks tsükloaktiivsust, mis kogu aeg kordub. Te osalesite katses, mille me tegime loomise tõendite muuseumis, kus me taastasime need tingimused. Teie ja professor Henry Wass ehitasite kambri ja te olite selle peadisainer. Meid huvitab kivisöö moodustumine. Vastavalt evolutsiooniteooriale kulub turba ja kivisöö lademete moodustamisele 10 000 aastaid. Aga nad ei ole kunagi sellisel teel kivisütt saanud. Where you generate coal, yet they've never been able to generate coal like this. Me taastasime ülemaailmse uputuse tingimused ning meil oli suur kogus taimi ja orgaanilist materjali, vett, soojust ja õhku. Me saime kivisütt 2 tunniga. Te räägite, et sama toimus kogu maailmas. Ja. Te näete, kuidas vesi, soojus ja rõhk võisib mõjutada seda materjali.
Ma mõtlen, et see on väga tõepärane seletus. Te saavutate rõhu, kui raskus peal suureneb. Biomassi lagunemine toodab soojust. Sellepärast tekib kõrge temperatuur ja rõhk. Ma ei näe põhjust, miks see või olla kivisöölademete moodustumise õige seletus. Sest neil päevil oli palju vett, kas pole? Nüüd aga rääkige meile täpsemalt suurte tõusude ja mõõnade hüdroloogiast. Minu arvutis on programmid, mis koordineerivad sfääre kolme mõõtmeisuses. Kasutades tõusulaine tasandumist võib lahti saada ühest neist tasandumistest. See aitab arvutuste juures, sest ei pea muretsema sõltumise pärast põhjas olevast kiirusest. Me rääkisime enne vähese veelainetest. Me võime maailma ookeani meie arvutisse reprodutseerida ja mul oli huvitav välja selgitada, kas maailma ookeanil on kalduvus resonantsile. And one of the things that I was interested in finding out is if these global oceans would tend towards resonance. Resonantsiks on vajalik tsükliline tegevus, milles osaleb jõud, mis suurendab laine amplituudi. Sellisel juhul muutub tõusulaine lainesügavuse tõttu tugevamaks. See on arvutipõhine resonantsi ja reproduktsioon, millega ma olen kaua tegelenud. Ma olen siin kasutanud tasapinnalist kanalit. Selles otsas olid mul väravad, mis võnkusid edasi-tagasi vastavalt sellele tasandumisele siin. Simulations of resonance that I played with a long while ago in which I just used a flat channel here. Kui kõik õigesti välja arvestada, võite näha, kui laine tuleb tagasi peale sellist kinnisest otsast peegeldumist. Kui ta lööb õigesti, siis toimub laine amplituudi suurenemine pealispinnal ja ilmneb kalduvus resonantsile. Ma pean veel resonantsi jaoks leidma tingimused sfäärilises vormis, mille ma lõin vee tavalise tiheduse juures. Kui vedeliku tihedust vähendada keskmiste suurusteni, siis toimub tohutu tõusulainete suurenemine. Ma ei ole seda veel saanud teha tavalise vee tiheduse juures. I have yet to find a resonance condition with nominal water viscosity. Now, if you reduce the viscosity of the fluid medium somewhat, you do get a huge buildup of these tidal waves. But I haven't been able to do that with nominal water viscosity so far. Rääkides tõusulainete tohutust suurenemisest, siis olendid, kes oleksid läheneva vee eest minema jooksnud, ei oleks sellise laine eest suutnud minema joosta. Would have very little opportunity to get away from a context like this. Te olete mind aidanud suurte dinosauruste väljakaevamistel Colorados ja mujal. Te olete olnud seal mitmeid kordi kohal ja aidanud mind. Meie taga on üks nendest luudest. Esimene suur luu, mis leiti väljakaevamistel Colorado osariigis. Ja te olete olnud seal mitmeid kordi kohal ja aidanud mind. Fakt, et luud on söestunud ja tihti surutud kivisse ja nad on mitmekihilised, sobib teie vee liikumise mehhanismi. Vesi vajus elusorganismide peale ja mattis nad väga kiiresti. Kas see on õige? Ma ei ole selle üle veel korralikult mõelnud, Karl. Ma ei tea, kuidas seletada nende luude söestumist. Sellepärast ma ei saa sind selles aidata. So I can't help you very much on that one. No hästi. Nende luude peale on sadestunud tihti sütt ja ta on tihti saanud kivisöösüsteemi osaks. Siis on sellele sama seletus, mida me oleme varem andnud. Biomassis endas oli soojust, samuti raskuse surve tõttu. Sellest võis nende luude sööstumiseks piisata. And there could well be enough to char these bones possibly. Yes. Jah, aga mitte kõik dinosauruste luud pole söestunud, kuid paljud on söestunud. Luud olid Glen Roses. Saate lõpuni on jäänud mõned minutid. Mida te tahate lõpetuseks meie vaatajate palvel populaarse külalisena öelda? Ma tahaksin rääkida maailma ookeanidest. Mitu maailma ookeani oli maa peal? Ma arvan, et 2. Esimene ookean oli maa peal, kuhu maa oli veega kaetud.
Siis 1-2 päeva pärast tõusis maa üle veepinna ja moodustus Pangaea manner. See oli maailma ookean number 1. Hiljem paari 1000 aasta pärast tuli Noa uputus. See oli veel üks maailma ookean. Kui te tahate uurida maailma ookeani, siis millised on teie võimalused? Me oleme lasknud mööda 2 esimest ookeani. Jah, oleme. Aga on 3. võimalus. Ma lõin maailma ookeani oma arvutis kaasaegse vahendi abil, millega saab seda fenomeni tundma õppida. On vedelike liikumise seadused, mida saab kasutada verevoolu puhul soontes. Neid saab kasutada ka Noa laeva puhul. 2 sõna, veri ja uputus. Nendega tegeleb Emmy Clark. Minu eesmärk on proovida mõista, kuidas oleks maailma ookean käitunud tõusude ja mõõnade tingimustes. Ma mõtlen, et meil on olnud suur edu, aga ees on veel väga palju tööd. Ma tahaksin võrrelda tõusude efekti tsunami efektiga. Ka seda on võimalik arvuti abiga teha. And this is possible also in the type of computer simulations that we do. Te olete oma uurimistöödega teaduse erinevates valdkondades teinud ühe mehe põlvkonna suurimatest panustest maailma loomise teadusesse. Teie töö peaks olema tunnustatud ja seda on juba tunnustatud paljude inimeste poolt maailmas. Ma tahan teile öelda, et ma hindan kõrgelt kõike, mida te olete teinud. By a very large audience worldwide. And I want you to know that I appreciate all that you've done. I appreciate your appearing on the program. Ma tahan lõpetuseks öelda, et on vähe inimesi, kes meid on nii palju mõjutanud ja mida me igal päeval meenutame. Mõned aastakümned tagasi ma uskusin väga pikkadesse geoloogilistesse protsessidesse ja ma sobitasin neid maailma loomise teooriaga. Hiljem ma tunnistasin selle veaks. Ma tutvusin professor Emmy Clarkiga Illinois ülikoolist. Ma veendusin tema uurimistööde põhjal, mis oli tehtud teekatte läbilõike alusel, et protsessid, mida oli kirjeldatud pikaajaliste evolutsiooni sündmustena, olid tegelikult väga lühikesed. Iga kord, kui ma näen kivi, ma mõtlen professor Clarkile. Kirjutage meile ja öelge, kas teile meie saated meeldivad. Kirjutage aadressil Life TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti. Teie kirjad on meile väga väärtuslikud. Saade on dubleeritud Life TV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. Life TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti. E-mail info@lifetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eesti keelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage Life TV'd juba täna.